Père céleste, créateur de l'univers, roi des rois et seigneur des seigneurs, alors que j'ouvre les yeux sur ce nouveau jour, je sens le miracle du souffle de la vie couler à nouveau dans mes poumons. Ma toute première pensée, ma toute première respiration, mon tout premier regard de cette journée s'envole vers toi. Je ne veux pas commencer cette journée dans le silence glacé de mes angoisses, ni dans le brouhaha étourdissant de mes inquiétudes quotidiennes. Non, je veux la commencer par un cri de victoire. Je veux la démarrer par une explosion de reconnaissance, par une louange vivante, vibrante, passionnée, qui déchire l'obscurité de ma chambre, qui traverse le plafond de cette maison et qui s'élève comme un parfum de bonne odeur jusqu'à ton trône de grâce étincelant. Seigneur, j'entends déjà le monde qui s'éveille autour de moi. J'entends les bruits lointains de la rue, les moteurs qui démarrent, les portes qui claquent, les échos de la vie humaine qui reprend son cours effréné et souvent impitoyable. Je sais que la journée qui m'attend n'est pas une simple promenade de santé. Elle est chargée de défis colossaux, de pressions étouffantes, de montagnes abruptes à gravir et de vallées obscures à traverser. Mon cœur humain, livré à lui-même, bat parfois la chamade à la seule idée de ce que je dois affronter aujourd'hui. Mais ce matin, avant même de poser un seul pied nu sur le sol de ma chambre, je fais un choix délibéré. Je fais le choix conscient, radical et puissant de t'inviter, toi, le Dieu vivant, le Dieu du feu dévorant, le Dieu du vent impétueux, le Dieu des miracles impossibles, à descendre majestueusement dans ma réalité. Viens, Esprit Saint, viens avec fracas ou viens dans un murmure doux et léger, mais viens. Souffle dans cette pièce. Balaie les toiles d'araignée de mes cauchemars nocturnes. Dissipe ce brouillard de confusion qui encombre souvent mon esprit au réveil. Enflamme mon cœur d'une passion nouvelle et dévorante pour toi. Je refuse catégoriquement d'être une victime des circonstances aujourd'hui. Je refuse d'être le jouet de mon environnement. Je refuse de marcher la tête baissée, le regard fuyant, les épaules voûtées, sous le poids écrasant de la vie. Je suis un enfant du roi de la gloire. J'ai été racheté à un prix inestimable par le sang précieux et innocent de l'agneau sans défaut. Et je déclare, avec une foi qui déplace les montagnes, que cette journée est une page blanche éclatante sur laquelle ta gloire incomparable va s'écrire avec puissance et splendeur. Mon Dieu, mon Père compatissant, regarde ma famille ce matin. Je t'en supplie, plonge ton regard de feu, ce regard enflammé d'amour pur et de vérité, au cœur même de notre foyer. Tu es le témoin invisible de nos vies. Tu sais à quel point ces murs, qui devraient pourtant abriter un havre de paix, de sécurité et de chaleur, résonnent parfois des échos glaçants de nos disputes stériles, de nos soupirs d'exaspération et de nos silences pesants et coupables. Le rythme effréné du quotidien nous use, les petits malentendus s'accumulent pour former des murs d'incompréhension, et je sens parfois, avec une angoisse terrible, que le navire de notre famille tangue violemment dans la tempête, menaçant de se fracasser sur les récifs de l'orgueil et de l'égoïsme. Seigneur Jésus, Prince de la paix, je t'invite solennellement à marcher dans les couloirs de ma maison aujourd'hui. Entre dans chaque chambre, traverse chaque pièce. Pose ta main douce et puissante sur mon conjoint. Tu vois la distance imperceptible qui s'est parfois creusée entre nous, non pas par un manque d'amour profond, mais par la lente érosion du temps, par la fatigue accumulée des journées de travail, par les regards tendres que nous ne prenons plus le temps d'échanger. Seigneur, fais fondre cette glace invisible. Envoie un feu nouveau, un feu purificateur et passionné dans notre relation. Que la tendresse renaisse de ses cendres, que la complicité explose à nouveau comme au premier jour de notre alliance. Donne-nous, ô Dieu, la force surhumaine de briser cette carapace d'orgueil qui nous empêche si souvent de prononcer ces mots si simples et si puissants. Pardonne-moi. Arrache impitoyablement de nos bouches les mots qui poignardent, les reproches amers qui empoisonnent, les sarcasmes destructeurs qui tuent à petit feu. Remplace-les par des paroles de vie, des déclarations de grâce, des mots qui apportent la guérison et l'édification. Que notre couple redevienne une forteresse imprenable pour l'ennemi, un sanctuaire de grâce, un témoignage vivant, vibrant et incontestable que ton amour divin est capable de restaurer tout ce qui est brisé et de redonner vie à ce qui semblait mort. Et mes enfants, Seigneur, oh, pose ton regard bienveillant sur mes enfants.
Mon cœur de parent se serre d'une étreinte douloureuse quand je pense à eux, quand je regarde ce monde féroce, cynique et impitoyable dans lequel ils doivent grandir et trouver leur voie. Dès leur plus jeune âge, ils sont bombardés d'images destructrices, de mensonges séduisants, d'illusions toxiques, et je me sens parfois tellement petit, tellement démuni pour les protéger efficacement contre ces flots déchaînés. Pour l'enfant qui se rebelle aujourd'hui, qui claque la porte avec colère, qui cherche désespérément son identité dans des endroits sombres et dangereux, je te crie de l'arrêter, Seigneur. Va le chercher. Comme un berger courageux, n'hésite pas à s'enfoncer dans les ronces les plus piquantes pour retrouver sa brebis égarée. Je te demande de le poursuivre avec ton amour insatiable et implacable. Ne lui laisse aucun repos, aucune paix loin de toi. Perturbe ses plans destructeurs. Poursuis-le jusqu'à ce qu'il tombe, épuisé mais sauvé, dans tes bras d'amour. Pour l'enfant qui pleure en silence dans sa chambre, qui subit la pression écrasante de ses pairs, qui doute terriblement de sa valeur, de son apparence, de son intelligence, murmure-lui à l'oreille, par le vent léger de ton esprit, qu'il est un chef-d'œuvre absolu, une création merveilleuse, unique, chérie et d'une valeur inestimable à tes yeux. Fais de moi, Seigneur, un parent vivant, un parent éveillé, un parent spirituellement clairvoyant. Enlève mon impatience chronique, calme mes réactions impulsives dictées par la peur, et aide-moi à les regarder non pas à travers le prisme déformant de mes propres angoisses humaines, mais avec tes yeux remplis de grâce et d'éternité. Donne-moi les mots justes au bon moment et le courage de me taire quand ton esprit me demande de te laisser agir. Je te crie aussi du fond de mes entrailles pour mes parents vieillissants, pour leurs corps qui faiblissent, pour leurs pas qui se font incertains, pour leurs esprits qui parfois s'embrument et oublient. Seigneur, c'est une douleur vive et poignante de les voir décliner, de voir ceux qui étaient forts devenir si vulnérables. Enveloppe-les, je t'en prie, d'un manteau de paix totale, d'une dignité inaltérable et d'une joie qui défie le temps. Chasse loin d'eux le spectre terrifiant de la peur de la mort. Chasse le sentiment paralysant d'inutilité. Qu'ils sachent que leur vie a un sens profond jusqu'à leur tout dernier souffle. Et je me tiens dans la brèche pour toute ma famille élargie. Pour les frères et sœurs avec qui les liens sont distendus ou cruellement rompus. Pour les oncles, les tantes, les cousins empêtrés dans de vieilles rancunes familiales recuites depuis des décennies. Que le sang puissant de Jésus-Christ coule abondamment sur tout notre arbre généalogique. Je prends autorité ce matin et je coupe sans pitié, au nom puissant de Jésus, toutes les racines d'amertume, toutes les malédictions familiales héritées, tous les schémas destructeurs de division, de divorce, de pauvreté ou de maladie qui se répètent tragiquement de génération en génération. Je déclare avec foi que ma famille entière est un territoire racheté qui t'appartient exclusivement. C'est une maison où ton esprit a le droit de danser, de rire, de guérir, de restaurer et d'unir les cœurs pour l'éternité. Père Tout-Puissant, je m'approche maintenant de toi avec le domaine épineux de mes finances. Je t'apporte ce fardeau, et je le fais avec un cœur qui crie vers toi de toutes ses forces, car cette pression matérielle m'étouffe et vole ma joie de vivre. Tu vois exactement les chiffres sur l'écran de mon compte en banque. Tu vois les factures qui s'empilent sur la table du salon avec des lettres de rappel menaçantes. Tu vois la peur panique, froide et paralysante, qui me saisit parfois au milieu de la nuit à la pensée terrifiante du lendemain, de la fin du mois, des dépenses imprévues. Ce stress financier constant, cette anxiété de ne pas pouvoir offrir à ma famille la sécurité dont elle a besoin, cela m'écrase souvent comme une montagne de plomb sur la poitrine. Et ce matin, en ce jour nouveau, je refuse de plier le genou devant l'idole tyrannique de l'argent. Je refuse de laisser le démon de la peur dicter mon humeur et mes décisions. Je lève les yeux vers toi, car tu es Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit avec magnificence. Tu es le Dieu souverain qui a fait jaillir de l'eau douce d'un rocher aride dans le désert brûlant. Tu es le Dieu miraculeux qui a nourri une multitude affamée avec seulement 5 pains et 2 petits poissons. Ta capacité infinie à me secourir n'est en aucun cas limitée par la crise économique mondiale, ni par l'inflation, ni par le montant dérisoire de mon salaire, ni par les décisions arbitraires de mon patron. Tu n'es pas soumis aux lois du marché, tu es le créateur et le maître absolu des ressources infinies de l'univers. Je dépose lourdement mes dettes,
mes déficits et mes craintes à tes pieds percés. Je te demande, avec une foi rendue vivante, audacieuse et agressive par ton esprit, de provoquer des miracles financiers spectaculaires dans ma vie. Ouvre des portes que la logique humaine, mathématique et bancaire déclare définitivement fermées. Suscite de nulle part des opportunités que je ne peux même pas imaginer dans mes rêves les plus fous. Donne-moi, Seigneur, des idées créatives, des concepts novateurs, une intelligence financière surnaturellement renouvelée pour gérer avec sagesse ce que j'ai déjà. Donne-moi la grâce incroyable de voir la provision au-delà de l'apparence du manque. Si je suis aveuglé par des habitudes de consommation destructrices, compulsives ou vaniteuses, je t'en supplie, ouvre mes yeux et guéris mon cœur. Apprends-moi à être un intendant sage, réfléchi, audacieux et surtout profondément généreux. Car je sais au fond de moi que c'est en ouvrant mes mains pour donner qu'on libère les fleuves de ta bénédiction. Libère-moi définitivement de cette sensation de suffocation financière. Que ta paix, cette paix majestueuse qui surpasse toute intelligence et toute logique comptable, vienne inonder ma poitrine et remplacer l'angoisse. Je veux marcher aujourd'hui dans les rues, dans les magasins, à mon travail, avec l'assurance tranquille, presque insolente, que mon Père céleste sait de quoi j'ai besoin avant même que j'ouvre la bouche pour le demander. Je déclare que je ne suis pas un esclave misérable du système financier de ce monde, mais un héritier royal du royaume des cieux. Je choisis de chercher d'abord ton royaume, ta présence, ta justice, sachant avec une certitude absolue, inébranlable et farouche, que tout le reste, la nourriture, le vêtement, le toit, le paiement des factures, me sera donné par-dessus avec surabondance. Fais pleuvoir ta provision, Seigneur. Ouvre les écluses des cieux, non seulement pour répondre à mes propres besoins, mais pour que je puisse déborder, pour que je devienne un canal brûlant et inépuisable de bénédictions pour les autres, pour la veuve qui pleure, pour l'orphelin qui a faim, pour l'ami dans le besoin, pour soutenir ton œuvre sur la terre. Dieu de vie, mon médecin parfait et infaillible, je viens vers toi ce matin avec mon corps de chair et de sang. Ce corps qui est souvent si fragile, si douloureux, fatigué par les assauts de la maladie, par le stress accumulé et par l'usure naturelle du temps. Tu as tissé ce corps dans le sein de ma mère, tu en connais les moindres rouages. Tu ressens chaque douleur, chaque tiraillement musculaire, chaque élancement nerveux, chaque palpitation irrégulière. Je te présente ce matin la maladie qui me ronge ou qui menace ma vie, qu'elle soit chronique, soudaine, visible ou sournoisement invisible. Je déclare ce matin que je n'accepte pas que la maladie ait le dernier mot sur ma destinée. Je refuse de m'identifier à un diagnostic médical négatif. Tu es le Dieu souverain qui a conçu chaque cellule microscopique, chaque tissu conjonctif, chaque fibre nerveuse, chaque organe complexe de mon être. Je te demande, avec l'autorité du nom de Jésus, de faire couler la puissance vivifiante et électrique de ton Saint-Esprit dans mes veines, exactement à la place de la douleur et de la faiblesse. Que ta lumière divine, éclatante et purificatrice, descende comme un laser céleste pour consumer et désintégrer instantanément toute cellule cancéreuse ou anormale, toute infection persistante, toute inflammation douloureuse, toute dégénérescence cellulaire. Grand restaurateur de vie, reconstruis ce qui est détruit ou endommagé en moi. Fortifie ce qui est faible et chancelant. Que ton feu saint purifie mon sang, brûle toute toxine, tue tout virus, anéantisse toute bactérie ou toute maladie qui essaie illégitimement de s'installer dans mon corps, ce corps qui est le temple sacré de ton Saint-Esprit. Mais je ne prie pas seulement pour ma chair périssable, Seigneur. Je crie à toi avec la même intensité pour ma santé mentale, psychologique et émotionnelle. Dans notre monde, l'anxiété est comme un monstre invisible qui me dévore de l'intérieur, me privant de sommeil et de joie. La dépression est comme un brouillard épais, noir et lourd qui s'abat sur moi et tente d'éteindre la lumière de mes yeux, me faisant douter de la valeur même de la vie. Le stress me tend comme la corde d'un arc prêt à se rompre sous une pression insoutenable. Ô Esprit consolateur, Esprit de liberté, viens briser en éclats ces chaînes invisibles, mais si cruelles. Arrache violemment de mon esprit les pensées de mort, les pulsions d'échec, les spirales infernales de la paranoïa et de la peur de l'avenir. Lave mon cerveau avec l'eau pure, cristalline
et rafraîchissante de ta parole. Renouvelle mon intelligence. Que la joie de l'Éternel, cette allégresse surnaturelle, devienne littéralement ma force musculaire. Une joie qui ne dépend absolument pas de l'absence de problèmes ou de circonstances favorables, mais une joie qui prend sa source dans ta présence brûlante en moi. Donne-moi ce matin une énergie nouvelle, un dynamisme surnaturel que le café ne peut pas donner. Que je me lève non pas en traînant les pieds, lourd et vaincu, mais en bondissant comme un cerf, le regard brillant, prêt à courir avec endurance la course que tu as tracée devant moi. Je déclare la vie en abondance sur mon corps. Je déclare la clarté totale et la paix sur mon esprit. Et je déclare cette même guérison totale, miraculeuse et immédiate sur mes proches, sur mes amis, sur les membres de mon Église qui souffrent dans la froideur des chambres d'hôpitaux ou dans le silence solitaire de leurs lits de douleur. Que des miracles stupéfiants, médicalement inexplicables, se produisent d'aujourd'hui même en ton nom glorieux. Père, je tourne maintenant courageusement mes regards vers le champ de bataille impitoyable de ma journée. Je pense à mon travail, à mon entreprise, à ce lieu physique ou virtuel où je passe tant d'heures de ma vie. Je sais que c'est souvent un lieu où les pressions sont écrasantes, où les délais sont déraisonnables, où la compétition est féroce, où la trahison existe, et où l'injustice humaine semble parfois triompher avec insolence. Je t'en prie, je t'en supplie, ne me laisse pas y aller seul. Viens avec moi dans les réunions, assieds-toi à mes côtés devant mon écran, sois présent dans la rédaction de mes courriels, guide chacune de mes décisions, inspire mes stratégies et mes mots. Si mon environnement de travail est empoisonné et toxique, si des collègues jaloux cherchent dans l'ombre à me nuire, ou si mes supérieurs se montrent injustes, manipulateurs ou tyranniques, donne-moi une cuirasse émotionnelle et spirituelle impénétrable. Que leurs flèches empoisonnées, leurs piques et leurs critiques injustifiées rebondissent sur moi sans même égratigner la surface de mon âme. Au lieu de répondre par la rancune corrosive ou la vengeance mesquine, donne-moi l'audace et la noblesse de répondre par une excellence professionnelle irréprochable et par une intégrité morale qui les laisse absolument sans voix. Que je brille comme une étoile éclatante au milieu de l'obscurité et de la médiocrité. Donne-moi une grâce incroyable pour accomplir des tâches rebutantes ou difficiles, pour démêler des problèmes techniques ou humains complexes, pour être un médiateur de paix là où règne le chaos, la compétition déloyale et les murmures venimeux. Si, par contre, je suis à la recherche désespérée d'un emploi ce matin et que le découragement et le désespoir me guettent comme des rapaces après tant de lettres restées sans réponse et de portes brutalement fermées sur mon nez, ô Dieu de toute grâce, ouvre ce matin une porte. Ouvre une porte si large, si belle, si parfaitement adaptée à mes talents et à mes besoins, qu'aucun homme, aucune conjoncture économique, aucun algorithme ne pourra la refermer. Mets-moi divinement en contact avec les bonnes personnes aujourd'hui. Aligne les circonstances avec une précision divine. Fais en sorte que mon CV, ma candidature, mon profil attire magnétiquement le regard bienveillant de ceux qui détiennent les clés de mon avenir professionnel. Redonne-moi une dignité ferme que le statut de chômeur a vicieusement tenté de me voler. Rappelle-moi avec force que je ne suis absolument pas défini par mon statut social, par mon poste ou par la ligne de mon salaire. Je suis défini, justifié et glorifié par le fait que le Créateur et le Roi de l'univers m'appellent avec fierté son enfant bien-aimé. Je te confie aussi mes relations amicales et sociales au cours de cette journée. Dans ce monde de plus en plus virtuel, superficiel et hyperconnecté, la solitude intérieure est une plaie béante pour tant d'entre nous. Je me sens parfois si atrocement seul, même lorsque je suis physiquement entouré de dizaines de personnes. Je désire au fond de mes tripes des connexions profondes, vraies, authentiques, sans masque. Éloigne de moi, Seigneur, les personnes toxiques, les manipulateurs, les vampires d'énergie, les faux amis qui ne sont là que pour profiter. Attire vers moi, par ton aimant divin, des hommes et des femmes de foi vibrantes, des personnes qui m'élèveront spirituellement et humainement, qui auront le courage de pleurer avec moi dans la détresse, et la grandeur d'âme de fêter mes victoires sans l'ombre d'une jalousie. Et surtout, façonne mon propre cœur pour faire de moi ce genre d'ami exceptionnel pour les autres, prêt à tendre la main,
prêt à écouter dans le silence, prêt à donner sans jamais rien calculer ni attendre en retour. Seigneur, mon général et mon chef des armées, je sais pertinemment, comme ta parole me l'enseigne, que ma véritable bataille aujourd'hui n'est pas contre la chair et le sang. Ma vraie lutte n'est pas contre mon conjoint irrité, ce n'est pas contre mon patron exigeant, ce n'est pas contre mon banquier impatient, ni contre le politicien à la télévision. Ma bataille est contre les principautés spirituelles, contre les autorités invisibles, contre les dominateurs des ténèbres de ce siècle, contre les forces spirituelles de méchanceté dans les lieux célestes. L'ennemi rôde invisiblement comme un lion rugissant, cherchant la moindre brèche pour voler ma paix durement acquise, tuer ma foi naissante et détruire la magnifique destinée que tu as écrite pour moi. Mais ce matin, je refuse d'être une proie terrifiée. Je me tiens debout, droit dans mes bottes spirituelles, comme un guerrier redoutable et entraîné. Je revais, pièce par pièce, l'armure de feu et de lumière de Dieu. Je serre fermement la ceinture de la vérité autour de ma taille pour exposer, paralyser et démasquer tous les mensonges subtils que le diable tentera de me souffler à l'oreille aujourd'hui. Les mensonges sur mon identité, sur mes capacités, sur mon avenir. Je place solidement sur ma poitrine la cuirasse brillante de ta justice, ayant l'assurance totale que mon cœur est protégé non par mes propres mérites dérisoires ou mes bonnes œuvres imparfaites, mais exclusivement par le sang parfait, immaculé et suffisant de Jésus versé à Golgotha. J'enfile à mes pieds les chaussures préparées par le zèle de l'évangile de paix. Je suis prêt à marcher sur les scorpions, prêt à écraser la tête du serpent antique à chaque pas déterminé que je ferai dans la rue, prêt à apporter ta paix surnaturelle dans les atmosphères les plus chargées de tension. Je saisis et je lève bien haut, face à l'ennemi, le bouclier impénétrable de la foi. Un bouclier immense, massif, sans cesse imbibé de l'eau vive de ton esprit, contre lequel viendront s'écraser et s'éteindre misérablement toutes les flèches enflammées, empoisonnées et vicieuses du découragement, de la tentation charnelle, du doute intellectuel et de la terreur nocturne. Je pose fermement sur ma tête le casque lourd et protecteur du salut, gardant intactes mes pensées, mon imagination, ma logique et ma mémoire contre toute tentative de manipulation démoniaque. Et enfin, je tire avec assurance du fourreau l'arme offensive par excellence, l'épée étincelante et à double tranchant de l'esprit, qui est ta parole vivante, agissante et créatrice. Je déclare à voix haute dans l'atmosphère spirituelle de cette pièce que je suis intouchable, non pas par arrogance, mais parce que ma vie est cachée avec Christ en Dieu. J'ordonne maintenant à tout esprit de confusion, de lourdeur, de dépression, de retard, d'échec chronique, de pauvreté générationnelle, d'accidents et de maladies de lâcher définitivement prise sur ma vie, de quitter ma famille, de libérer mes finances et mes projets, au nom souverain et tout-puissant de Jésus-Christ. Que les anges de l'Éternel, des myriades d'anges guerriers gigantesques et invincibles, tenant des épées de feu flamboyantes, prennent position stratégique dès cet instant aux quatre coins de ma maison. Qu'ils escortent ma voiture sur la route, qu'ils se tiennent en sentinelle sur mon lieu de travail, autour de l'école de mes enfants. Que le feu dévorant du Saint-Esprit crée une haie de protection épaisse, brûlante et infranchissable autour de ma personne et de tout ce qui m'appartient légitimement. Que tout piège tendu contre moi aujourd'hui se referme sur ceux qui l'ont posé. Mon Dieu, mon Père, mon Roi, je sens maintenant ta présence réelle vibrer dans chaque atome de mon être. L'atmosphère de la pièce a changé, mon cœur a changé. Je sais avec une certitude absolue que mes prières ardentes ne se sont pas perdues dans le vide sidéral, qu'elles ne se sont pas écrasées contre le plafond de ma chambre, mais qu'elles l'ont transpercé comme une fusée, et qu'elles résonnent en ce moment même avec autorité dans la majestueuse salle du trône du ciel, reçue par toi avec joie. Je ne pars pas dans cette journée pour survivre en rasant les murs. Je pars pour conquérir. Je pars pour dominer l'adversité. Je pars pour aimer intensément, sans réserve et sans peur. Je pars pour vivre pleinement et intensément chaque seconde inestimable que ton souffle m'accorde sur cette terre. Peu m'importe si la pluie froide tombe dehors ou si le soleil brille dans un ciel bleu, car j'ai le soleil invincible de ta justice qui brille et réchauffe l'intérieur de mon âme. Je prends la décision, ici et maintenant, de pardonner d'avance, radicalement et complètement,
à tous ceux qui, par ignorance ou par méchanceté, me blesseront, m'offenseront ou me couperont la route aujourd'hui. Je choisis délibérément de sourire à l'inconnu dans la rue, d'encourager le cœur abattu de mon collègue, d'être un rayon brûlant de ta grâce extravagante dans un monde sombre, triste et désespéré. Si, malgré tout, je trébuche et je tombe sous la pression de la chair ou de la tentation, je refuse de rester à terre pour m'apitoyer sur mon sort. Je sais que ta main forte me relèvera avant même que mon visage ne touche la poussière. Si la pensée du doute tente de s'infiltrer dans mon esprit en milieu de journée, je sais que ton Saint-Esprit viendra murmurer les paroles de la foi à mon oreille pour raviver ma flamme. Merci, Père, d'un million de merci, pour ta fidélité majestueuse qui se renouvelle encore ce matin pour moi, comme une rosée fraîche. Merci pour le miracle insondable de la vie qui pulse avec force dans mes veines. Merci pour la croix sanglante et glorieuse de Jésus où absolument tout ce qui concernait ma dette et mon châtiment, a été accompli et payé rubis sur l'ongle. Merci pour la pierre roulée et le tombeau éternellement vide qui me prouve que la mort est vaincue et que rien, absolument rien ne t'est impossible. Je me prosterne en esprit et je t'adore avec toute la passion brûlante, toute l'énergie et toute la sincérité de mon être. Mon cœur t'appartient sans partage. Je te consacre solennellement mes yeux pour qu'ils voient les autres avec ta compassion. Je te consacre mes oreilles pour entendre la voix de ton esprit au milieu du vacarme du monde. Je te consacre ma bouche pour prononcer tes paroles de vie, d'encouragement et de prophétie. Je te consacre mes mains pour guérir, pour bénir et pour travailler avec excellence. Et je te consacre mes pieds pour courir là où tu m'appelles, pour apporter la bonne nouvelle de ton royaume. Que ta gloire majestueuse, stupéfiante et visible éclate dans chaque recoin de ma vie aujourd'hui. Que mes collègues, ma famille, l'univers spirituel entier sachent de manière incontestable que j'appartiens corps et âme au Dieu vivant, que je suis aimé, chéri et protégé par un amour d'une puissance infinie et éternelle. Je marche désormais, la tête haute, dans la victoire totale, écrasante et absolue que Christ m'a acquise. C'est en ton nom saint, redoutable pour les démons, magnifique pour les anges, et tout-puissant pour sauver. Oui, c'est dans le nom majestueux de Jésus-Christ de Nazareth, mon Sauveur, mon Seigneur et mon Roi bien-aimé, que j'ai prié avec une foi bouillante. Amen.